Hai kawan-kawan, berjumpa lagi dengan saya hari ini. Semoga semua kawan-kawan sehat-sehat selalu. Hari ini kawan-kawan, saya bikin kandang saya punya burung dulu. Sudah siap bikin, tinggal mau kasih pindah lagi. Tuh, nah kawan-kawan, ada sudah itu rumah burung saya. Dengan senang hati sudah besar dia punya kawasan. Berterbangan, berkejar-kejaran, bersukaria. Senang hati sudah itu burung. Inilah yang saya buat tuh rumah dorang tuh yang sudah siap. Ini kawan-kawan, dirang gembira sudah dapat rumah yang baru dan besar. Dirang bergembira sudah.
Jadi kawan-kawan sampai di sini saja video kali ini. Nanti kita jumpa lagi di video akan datang. Bye.